Bueno, muchachos, compré una mesita para organizar mis discos de vinilo que ya no me cabían en mi estantería. Una cajita que pedí desde Amazon. No parecía que aquí iba a caber 2 mesas enteras. Miren todo lo que trae. Viene con sus piezas, con sus accesorios. En realidad es una mesa que tampoco esperaba que viniera con luces. Como ven acá en el video, viene con unas luces y un control que sirven para adornar la mesita que trae las tablas de madera. Es una mesita que tiene su estructura metálica negra muy bien pintada. Me pareció que tiene muy buenos acabados. Y bueno, como les dije al comienzo, llegó esta caja, es algo pesada. No esperaba que dentro de una caja tan pequeña fueran a caber 2 mesas. Eso es todas las partes que viene. Muy bien protegida la madera, las esquinas con unos plásticos duros y grandes. De hecho los voy a guardar para proteger algunas otras cosas que tengo. Bueno, eso es todo lo que tenía la caja. Por acá en esta bolsa venían los tornillos, venían las paticas niveladoras, venían accesorios y demás. Vamos a empezar a armar la mesa más grande, la mesa que tendría la capacidad de tener los tomas y de soportar la tornamesa. Vienen bastantes piecitas con cada uno de sus tornillos, un manual bastante detallado, aunque no me pareció muy sencilla la armada del mueble. Preferiblemente se necesita apoyo, otra personita más, y tener mucho cuidado porque puede quedarme una pata y los tornillos se quedan hacia adentro o hacia afuera, y eso te va a cambiar si deja o no apretar las tablas. Toca meterle mucha lógica. Soy una persona que me acostumbré a armar muchos muebles y este me dio cierta batalla. Viene con todo lo necesario, con la herramienta, viene con los tornillos enumerados, marcados, y bueno, aquí están viendo cómo va quedando la mesa, que debería llevar el speaker y la tornamesa. Las tablas de una madera laminada que se sentía de muy buena calidad, muy buen peso, con todos los huecos abiertos, unas patas niveladoras, un detalle muy bonito porque de muchas que hay en el mercado no traen las patas para lograr que queden estables en el piso. Un multitoma, trae 2 tomas corrientes a 110 voltios y trae 2 USB con su propio fuente convertidora de 110 a 5 voltios USB. Bueno, y ahí quedó armada la primera mesa y vamos a armar la segunda mesa, que es la que viene pensada para colocar los discos de vinilo o libros o lo que quieras. También esta, a diferencia de la primera, es toda en estructura metálica. Me pareció que trae más piezas que la primera porque todos los travesaños están suelticos. Toca empezar a unir con tornillo una por una. Viene con la canastica en un ángulo. Allí vamos viendo cómo va quedando. Sin las patas niveladoras es curioso porque la canasta inferior queda como tocando el piso, no le da la estabilidad a la altura suficiente, entonces toca alejar las patas niveladoras, pero igual las trae y bueno, queda la estructura armada. Me pareció que es un mueble bastante sólido. Me pareció que pues tampoco para soportar 1000 kilos, pero es bastante rígida. Trae estos palitos muy útiles para sostener o para separar los discos o lo que vayas a poner allí. Bueno, eso es más o menos como va quedando. Aquí van a ver el uso que le voy a dar. Pues personalmente yo no necesito poner una tornamesa allí, lo compré solamente para poner discos de vinilo, pero me llevé la sorpresa que la mesa que tiene los tomas, en el compartimento superior no cabe un disco. Así las medidas de la publicación decía que cabía, no cabe. Entonces dejé esta mesa para otro uso, y la mesa que tiene las rejillas anguladas, esa la dejé solamente para discos de vinilo, como van a ver en las fotos que están aquí publicadas. Muy seguramente es una mesa que te va a servir para lo que sea. Personalmente la mesa que tiene las tablas las dejé para ser una mesa auxiliar de comedor, cubiertos, aleros, todo eso, y quedó hermosa, muy hermosa. Es sólida. Si tú quieres poner tu speaker y arriba la tornamesa, si no es una tornamesa grande, te va a servir. Y trae el detalle de las luces. En mi caso usé las luces, vienen para conectar por USB. Lo conecté a una fuente de mi regulador de voltaje de mi setup y lo puse en un cajón. Si tú lo quieres poner en la misma mesa, trae su cablecito dentro de la fuente convertidora de 5 voltios y te va a quedar funcionando. Trae su control y funciona muy bonito, es fácil de instalar, son de muy buena calidad estas luces LED. Y bueno, espero te haya gustado el video.
te invito a visitar el enlace que está allí en la publicación, en la descripción del video, y puedes comprar por allí este producto si te interesa. No te va a costar más y estarías apoyando a mi canal, pues porque tendría una comisión por Amazon. Gracias por ver el video, no olvides suscribirte y deja en la caja de comentarios qué tipo de videos te gustaría ver en este canal.